Vishwa Hindu Parishad pen Lumbajong Prokondo Committee kesengpon. Karbi Anglong alongri along Vishwa Hindu Parishad kepangtangponji aphan pura kacherap chetodunji aphan Lumbajong Prokondo Committee sengpon tanglo. Chiti niphai 17 arni kangsam apor malom Manja 9 Mile along Vishwa Hindu Parishad thihek pen VHP atum jakong kachepherangji aphan pu mangponsi kacherap chetodunji aphan akimi Lumbajong Prokondo Committee sengpon tanglo. Bangso hamphang kacheriponji aphan maiphu Jugot Tokbi, dun maiphu Mongol Sing Taro, kongchunbang Rajesh Killing, dun chunbang Vicky Sharma lapen dihin rimbang Bidya Sing Rongpi atum aphansi arpu pekponlo. Lapen lapu so-arlo atum aphan Matri Shakti sitame sengpon bangso Matri Shakti kachariji atum Omphu Ingtipi, maiphu Pinky Nath, dun maiphu kongchunbang Rekha Killingpi, dun chunbang Maloti Beypi, dihin rimbang Purnima Inghipi atum aphansi arpu pekponlo. Bangso Lumbajong Prokondo Committee keseng along Madhya Karbi Anglong District Committee pen President Rolling Ingti lapen Secretary Bapuram Ingti, Mondir Arshok Pramukh Diphu Nagar Prohari Deepak Sharma, so Lumbajong Prokondo Committee keseng along Madhya Karbi Anglong District Committee pen President Rolling Ingti lapen Secretary Bapuram Ingti, Mondir Arshok Pramukh Diphu Nagar Probhari Deepak Sharma, Mat Mandir Pramukh pen Tutan Acharji lapen Jiten Teron Lumbajong Probhari atum chetongdunsi ingsamjin pen bangso amei pachunpon. News Desk Report, Karbi Anglong 24x7 News.